Manang Biyanan! Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Siyak manan ni Manang niya biyanang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak, ngayon kay panagbuy-buya, kan panagdengdengag itaka nito. Ti surat ngayon tayo basak at manipod ka ni pagayam sa tor, saan napod puno anagan. Kastoy man ti surat ni pagayam sa tor. Dear Manang Biyanang, agpada kami iti kabsat ko ngagpenpensyon, kat dua kami laangan ngagkabkabbalay. Tagpada kami met anabaketan ken nalakayan abaro. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, dimteng ti jak ni namnama. Adda na kurso na da kabalasang, ket agtawan lay ti nasurok abainte. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Agtulag ta kabagis sa tora? Anya pagtulagan ta, Petra. Awan makias-asawa ken mangas-asawa kadata. Ah! Agpadatan abaak. Isu akastoytan tapno awan lugay. Ay. Nay, apay ngagsanay ka ngay sa tor? Ay. Kuha nga main. Pampanunutag nga min anarigat ti awan kadwana. Nang runa no mauyo sen ti pigsa. Katati ang kadwa ka bagay. Apay, di na kayat akadwa kat agkapsat tamay? Sa balilat tamat tayo makuna nga asawa ko maa. Apay, itikas ta nga edad mau. Adapay lang nga ta mangayat ken ka sa taor. Lakay kan. Ay, di mo lang mo Ano pa'y mula dagiti tumalya-talyaw kanyak eh. Basta, jak kayat ang mag-asawa ka. No anya titulagan, isaw ti matungpal kabages. Antay, napanan niyang kail. Kanayon samot nga awan diti balayaw. Ay, jak madam mo iti dayjay nga ulitag mo. Minala marumwar sa marabyan a sumangsangpay. Inom nga ta iti arak? Kunayon ba't nga insardeng nan ta ginam iti arak? Insardeng na na? Nabayagan? Diyak ka amaw no sa dino ti papapanan na. Kuna namat amapan la ka no makiis-istorya ija plaza. Diyak ka mo ano asino ti kais-istorya na ijay. Manang Petra, nakadwak asimbang pait. Asino day tabalasang? Nililibay, manang. Ngamlili tibirngas na. Nubya. Anya? Lili, hanay. Isaw ni Nanam Petra. Kapsat ko. Hello, Nana Petra. Agmano Honey. Lili, hanay. Pasensya amla ko man ti kapsat ko, Diyak ni namnama akas jati ipakitanakan ka. I'm sorry. Okay lang sa tor, honey. Ngam, api akas jati jarna. Di naksamot kaya taparakan ka. Saan? Kayat na ka. Ay, kwa. Adala siguro nakabatripan na. Iso akas jay. Iso apasensyakan, honey. Wait. Anya, matentikas dyan ngayong pakitam itinubyak? Ay, mang nobya ka? Iti pa'y adayong ubing ngamsi ka? Anya, kumatidakas na itinaytag, agin inayat kami magkanililay? Ken adda tulagan ta, nga awan mga asawa ken makiasawa ka data. Agbaak taging gatinggana, kasta titulagan ta. Pasensya kan manang. Gaya ta nga ron. Ken ayatan nak nililay. Agin inayat kamay. Ay, jakpatsyad. Amok tila ang pensyon mo ti kinayat dayja babae. Napintas kan ubing dayjay. No saan ka pensyonado? Imposible akayat na ka dayjay. Kwartam laang ti kinamat na ken ka. Saan napudno dayta, manang? Nasingpet ni Lilay. Saan aman ang gundaway? Siyempre, nasingpet ita. Gaminton agbaybayag, rumwarton ti pudno nga ugali na.
Rumwarto matlaang ti kinarupat kwarta dayjay. Ay, di mo mo't pagsawan iti kasta ni Lili, manang. Tasaan akas jay nubya. Planok pa'y kit di ko man ngay kalay sa, si kantaw ti mid of honor. Ay, jak kayat! No mga asawa ka, saan akas jay ka ubeng? Imposible nga ay-ayatan na ka dayjay. Agkasar kayo pa'y asa kay to agdan na angkal. Kas jay magamin ni Antiyo Apitra. Di na magkayat nga kasar kami kanililay. Anya? Apay ka no angkal? Ay, saan nga ron amamate nga ay-ayatan nak nililay. Iso ayawid kulat tan tinubyak dito'y balay. Tapat check nga awanan ti maaramidan ni Antim Apitra no kasta ti aramidag. Oo na yun ni Auntie Petra. Ang mga no umapal mo at iso adi na kaya't ang mga sawa kayo. Ha? Hey, diyak amaw ka anakan. Ti kaya na nga men. Agpada kami nga agbak, aginggat inggana. Ha? Kasano no maamuan dagiti dadakkel ni Lili agdandan na kayo matgaya man iti anak da. Day tangarong kahit. Di damot siguro basta maamuan. Taan dayo ti lugar dalili, di ti lugar tayo kaanakan. Kasari tayo ni Auntie Petra Ilaw-lawag yun, tapno maawatan na kayo, uncle. Hay na! Ay, makapasikurti kastoy. Saan komportable no na sa bali at tao dito'y balay. Anyat pa kasi kuramaya, manang. Naganayas ti biyag ta, idiawan kadwata dito'y balay sa tor. Ngam nagbalinin anariribok, idiinsang pet mo dito'y ti ubing biyam. Anya ko mati problema kan kuha na aya, kan nagagatmay. Iso lang arudan ti para lutaw, para inaw, kan para laba ka dagiti kausta. Kanayon pa'y anadalos to'y balay, manipod adan ni Lili dito'y. Wen talalaan na pa'y laang tiriknam. Ngam sigurado nga inton agbayag, agbalinton atangsit day dya babae. Di mo kumamapadaksang ni Lili, tasaan akas ta ti ugali na manang. Dayta! Madipot dimteng day jay alili. Isun ti bidaken ka sa tor. Isulaangan ti husto. Awanan ti sirsirbik iti daytoy pagtangan. Unwanted akon iti daytoy balay. Awan sirsirbik iti daytoy balay. Ay, manang, saan ba't di kag so iti kasta, tasaan apod no ti bagbagam. Si kalati agpampanunot iti sana nasayaat. Ipanasakti na rabid mo sa tor. Ha? Magipanagdag ka talaga nasakit tinagam ko. Tadi mo tinungpal titulagan ta. Siya kunti mangilaba ka dagiti murangyo, ipag Petra. Saanan? Rugit ti trabaho. Sinadlabat ti aramid mo. Aday wanak, di nakasarsarita. Ha? Dudwa tay lang arod dito'y balayan. Tainal daw arumwar ni Sator ang mapanagtrabaho. Ngam didak pa'y kasarita, ipag. Di ka man ipag nga ipag kanyak. Kaslapo ko kan, ipag ko namkat kanyakon. Idagaw mo ti atensyon ti kabsat ko kanyak. Kaslawadan ti kabsat na, idinamtang ka iti biyag na. Di kay agdanag. Tadyak mo't bukudan ti atensyon ti asawa. Napatag kayo lata iti asawak manang Petra. Atap yulaang dayta. Basta! Agi mo nakankalili. No, apay nga minadimtang kapailaang itibiyag ti kapsat ko, Aglablabos ka na, manang. Saan kumamot akas ta? Pasakitan mo launa yan nililay. Talaga napatpatagan day jay aliling nga misyak akapsat mo. Masasakit mo, ti saan mo akadaraan nga misyak mismo akapsat mo. Hindi ka makaaw-awat. No di ka makaanaws, aguli magkalaang manang. Di ka sumanaaw. Tauray anyat aramidam. Di nakmalapdan ang mga sawa. Agawid kami di lugar dalilay. Takasaritak dagiti dadakil na. Ikasar kaon tinubyak. Anya pa'y lang arod ti kukuan niyo ngay. Agkasar kayo nata, nagdenden na kay magayaman. Ay, agyaman na. No kaya't nakapara iti anak yaw. Kat, kung namot nga agpinpensyon ka. Kung namot adin to agrigat anak may tidunam. Ay, Santo Apolos, nanang. Manut pensyon mo aya.
Amagan mo't no tay pensyon mula ti senior citizen ti pagkarkari mo. Ni nanang mo't, masapul pa ila adamagan nyo ayamot pati pensyon na. Di kay laagpain. Ako wana tapno amok mat. Kano nga glas-las tawg. Saan? Siyak ti makapanagnak. Takinuyog kun anang irwar iti pensyon na itinamindwa agundaway. Aya! Manungay ti pensyon na anak ko. Ay, basta, di yun amon. Basta agpen-pensyon, period. Nalang araw, pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Nana Petra, maya matisisikawilan nyo dito istor ngagmirmirinda. Nay, si ka magayam tisoy. Nakasorpan kayo pa inyam. Nagkiting mo dahi tanay. Wawuligs kay magayam. Ay, wan ay, krasnak aya. Minanamit, tila damdamagin na. Ay, ibagaam no krasnak. Taklunan ka adagusan tisoy. Mga asawa nga minan di kabsak ko. Iso ang makiasawa ak matan Nya? Iso na lang tawan mat pakiasawa ak. No kayat mo, si Kanti soy. Anya? Si Kati para igam iti pensyon ko no agasawa tan taon. Oray di ka ag trabaho, mabalain tag pinpensyonak. Ha? Ay nawan ko namon. Amok tumatla mahilig ka iti senior. Kat no talaw dag iti senior citizen nga ex-maw. Manjakaw? Awam mo't ipimaot ka na kwara? Saan kami akong patibal iti tunggal may isa? Ay sus, sabali ak nga agayat tisoy. Kunamsa. Ay sus, no agasawa tanton, di kanton ag trabahon. Agbalin kanto adon, tasi kanto ti mangigam iti pensyon ko. O nya, kaya't nakuno saan? Kumpormi day, kadua mo ni Tisoy manang apay, anya yung paramid mo kan kwa na. Awan, ingkuyog kon dito'y balay, tagayan ayat kamen. Ay da. Isu abayaw ko namkan kwa na. Tagbalinton abayaw mo ni Tisoy. Ay, saan ka di, Tisoy? Wan ko na amtay sumatyag paiso. Wambayaw! Kaano ti kasaryo kanilili sa tor? Inton umay pailaabulan manang. Apay? Ay, mabalenti makisingit. Makisingit nga. Makisingit Makigiddan kami matan nga agkasar. Double wedding tayaon. Anya? Tipid gastos. Tapno mamaminsan ti gastos. Apay, sigurado ka makiasawa kan? Kaya dayjay pa'y atisaw. Kaslasan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Nakarkaro matasan na mapagtalkan Genobiam Nasingpet ni Lilibet. Dayjay atisaw ti kaslalanganin na. Kwartaan na kala dayjay. Ay na, Genobiam ti pangibagaam iti dayta sa tor. Saan akas ta ni Tisoy? Alan ag double wedding tayon kabagis tapno mamaminsan ti gastos. Jak abaw. Jak pa'y masumbatan dayta. Tamangan ki dino bawal. Agdamagak pa'y kadagiti babaket ken lalakay akalugaran tayaw. Hani, inak makitsenda. Kuyugan kan hanay. Ay na, saanan? Mabanog ka laang. Sige. Matutipakitsindam. Gumatang kan tumutan iti lipstick kan pulbos mo, honey. Okay, thank you, honey. Yan, mapana kung hanay. Papanam Tisoy? Hindi pa lingkay. Ada, pagpagatang ka ni Darlingkaw. Ay, ipawit mo lang ka ni Tisoy yung tigatangam, honey. Tapno di kan rumwar. Ay na, di na mo tigatangan na. Kan kababain mo't Api, rumwar ka maililay. Wan, usaram ka di dyan motorsiklom? Why? Ay, makiang ka sa kon. Kawin na. Ingkalanin tahilmi ni Darlingkaw.
Tayo ti usaram lilay. Oh, rabiin. Awan pala ni Ay Tisoy. na, uray ni lilay. Awampay. Nagbayaga na pandakitinda. Narabyan metain. Apay gaya di damat la sumangputan. Ay awagan man ni Tisoy. Jak maawagan. Nakaidap ti cellphone na. Anya! Ay, uray ni lilay. Diya makontak manang. Apay nga tangay. Ay na, Adan tay motor ni Tisoy. Ay, adan ni Darling kao. kadwa na nga tan ni lilay. Ay, jak mo Awan bibiyang ko iti day dya alilay. Ay, agya manaktadakan. Pinagdanag nakhane. Hinap na pananta, narabiyang ka. Ay, unag pa'y so Tisoy, Darling. Apay narabyan kayo asimang pait. Ay na, adda ngamin fireworks sa EJ Plaza. Nagbuya akbiit. Uray siya. Nagbuyak mo na, nagpintas mo, di fireworks. Ay, mga kandarlain. Ada in-take out ko ka na. Kinay. Sige tayo nagpulas. Ay, mangan kamutan, honey. Adda yung take out ko akanam. Nanganak ngaminan ijarwar. Inak magpulusan, tani, agat asok ti batok. Mangantan ka ba, guys? Wen, anya ngay mo day tanabalkot akanam. Babit lang, Ay, pansit mat. Si Kangay. Nay, pansit metlang. Ay, agpada ti in-take out dagiti dua kananta ka ba, guys? Huwag ngarap. Agawid aki jay lugar mi, honey. Anya, agbiyahe ka ka umadan ti kasarta. Inton malpas ti kasarta at adwata nga agawid iti lugar yaw. Saan? Taada kanunas ka na pirma ako na ninanang ko. May papansa iti tawidan mi adaga. Kasapulan da ti pirma. Ay, kasta aya. Kaano nga ro ti panagsublim ngay. Inton may alawas ti kasarta, hani. Inton maminsan abigat, honey. Apay ngayon nagadutin nalam abadom. Murang ko ti daduma dita. Laba aki di balay. Agbiyahe ka kunam, Tisoy. Papanam. Iti lugar na ikit ka. Nagkasardi ka sinsingaw. Siya ka no ti may nga abay. Ay, di nakisurot aya. Umayak mamatap no makapasyara. Ay, kwa. Sobyang kantulagan, ha? Tayo nakpay tumulong nga garamid iti sapaw. Inton maminsan pengal daw ti kasar. Sige nga, Raud. Urayan ka, Ay, wonderline. Papanam sa tor. Ay, mapanak iti lugar dalilay. Diyak namin makontak ti silpon na. Kenay, umadanin ti kasar may. Di mo ilagawi din. Uray ni Tisoy. Diyak matlaba urayan nga agawid. Kung nga umay nagsukunan, idi na minsan akalman, awan may. Ay, malaala manang. Inakon, tanay, aldawan. Ay, naimbag nga oras mo, nanang. Ha? Ay sos lilay! Tisaw! Aglambang kayaw! Adan na isa taor! Anya di kunayo, nanang. Tisoy? Adan ni Tisoy dito balayaw. Ay nay, di na kunawagan iti nanang sa taor. Tapanag kunak. Sana na matuloy ti kasaryo iti anak ko. Tapay nga'y, nanang. Sorry sa taor. Nitisoy kayam ti ayato. Payan na aramid mo ti kasdaw. Ay, siga Tisoy! Amom nga umadanin ti kasar mi ka nililay. Ang mapay nga'y nagaw mo kanyak. Ladingi, tata. Da kami tiagin inayat ka nililay. Iso da kami tiag kasar. Awanan kayo itibain. Pakibagam tulak ka ni Nana Pitra ti amin ay. Mabuti nga pakita kang kuanam. Ay, awanan ka itibain. Saps! Di ka giskandalo dito. Isi ka sa taor ha. Tada ka dito nagtibalay ko. Ala, pumanaw kan. Awan mabalin mo, nulinakan kaya tanak ko. Kastalaan ni ayat. Awatan nyo, ti amin.
awan tinaramidak iti daydiak kanito manang biyanan. No di tinangaklon iti amin. Nasakit man nga maawan laban ko, tasaan kami pa'y mata nagkasar kan ni Lile. Nagawidak nga rod analpay ti abagak, ket nagsansanoong kamilatan iti kabsat ko, gapoy tinapasaran me. Manipod di din awanan tinaki-boyfriend, kan naki-girlfriend kada kami, ket nagbakbaket kan naglaklakay kamin abaak. Alakastan, tuy pagayam mo, Sator. Ala, pagayam Sator, talaga akastan ni Ayat, at daragsak ken liday mapasaran. Saan nga iti amin nagundaway kat naragsak ka makirelasyon, at dalat tamat tay mapasaram aliday sagpaminsan. Pagyaman nakting ka pa nagsurat, pagayam Sator. Buena papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan. Ni pagayam tayo Sator, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagnina iti tunggal maysa. Hello papagayam na imbag nga orasyo. Kadagitisan pa'y amakam-ammo dito'y mo, siyak ni pagayam yo Jenna Almoite, amang kakamakas manang biyanang, kan mangkabkablaaw kada kayo, itinaragsak. Ngayon kay panagdengdengan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di surat ngayon tayo ibasa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo nga Arturo, saan na putpudno anagan. Kastoy man ti kunana, dear manang biyanang, ti kapadasak kat simple laeng. Ngam no apay ajak pulos malipatan, at daap apal ko no daduma. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay, Dudong! Siga maghanday ta! Nyok! Dandan ni di ka nabigbig ka. Ha? Uri siga. Dandan ni saan kamot nabigbig. Tan nakapurma kamot iti kastaunay. Mauraw. Eh ka, gagangay ti asinsado ti biyag na pari Dudong. Ha? Ang unang nagpaisaw, pari Mauraw. Madlaw kumuday takay. Kumpleto ka ni ti alahas, rilo, sing-sing, kwintas. Na! At dapay aritos mo Si ka na ti asinsado ti biyag na paray. Kun saan lang ay ti ramay ti imak ti ayang ti sing-sing kao. Mabilang tay katagtingingin na sapatos ko Atay ta. Ha? Inikat mo ti sapatos ka ng medyas mo, Mauraw. Kita mo ti ramay dagiti saka Dudong. Ha? Na? At dapay sing-sing dagiti ramay ti sakam, paray? Kawana ha? Kasan lasin sinan na sing-sing dagita paray. Kure dagita rilaw, kwintas kan aritos kao. Ay nabalor dagita paray. Napintas sa ti trabahom ijay syudad, Mauraw. Miyaw. At dapay lugang ko na. Awan ti asinso dito lugar tayaw. Iso ano kaya mo o masinsaw. Ibagam la kanyak tatulungan ka paray. Ha? May siriknak iti trabaho, Mauraw? Wala. Kwalipikado mo lang ata. Aran to pa'y babakag ka nilala kaya katrabaho. Anya trabaho aya? Ahintay. Ahinti iti daga? Saan? Nay, anya ngay nga roday ta, pare Mauraw? Basta ahinti Ahintay paray. Amang ano ada nalipatam, Dudong. Awan mo't siguro, bakit? Agan anad ka Wen, oras ka. Agan anad ka matapanawa. Wen? Wan. Sikat yun pa nga aganad. Kan agsingsingpet kay ti lugar papanam Di kag bababae ijay. Wen, sigun mat anasingpet to'y asawang bakit? Jak maarami, di mangisukat ken ka. Tas ka lang ti labkaw. Anya nga trabaho tinastrakan ni Dudong anak ko. Jak amo taamon na kanupay lang nanang. Di matinlaw-lawagan na imbag ni Mauro. Basta ahente ko na namatlaang. Anya,
Di paigayam barairong amauro ti kadwana. Ang mga ano isong-song na dya asawam kang bisyaw. Ha? Puso na dya mauraw. Nakalalas tao. Ay, adamat panunot ni Dudong, tatang. Amo na matinasayat kan saan? Saanan nga ubing, tapno pa'y sungsong ka ni Mauro. Napintas siguro ti trabaho ni Mauro ijay. Isoan na awis mo tin ni Dudong. Diyak mo ah. Tay jayan di tarak paray. Umay kan ta mga numaunaan ta. Ha? Agora ka? Apay? Apay dahil ta atrak maurang? Basta umay kan. Dito. Nagpistola dito yan. Tay jayan. Darasam. Unaan tan lagi ti kakadwa ta. Agkalkal tay ti basura. Ha? No kasta trak ti basura dahil ta paray? Wain. Alam na. Lalay ngam tagkal ka. Tapno makakorta ka. Anya? Ay kwa? Jack ni namnama akas ti trabaho ta dito. Di kan sumanaw ko nak. Kita ang piramida ka ta. Tuladin na ka. Kastoy. Kastanay. Lalay ngam tagkal ka la. Daytay. Damay. Makita ang daytay. Dunaw. Putod asingsing? Kasla puro abalitok dayta. Kuway. Madlaw mo no piki. Wano saan ti alahas ang kaday. Kwarta adagos dahil ito yung paray. Nan, agkalkala mangaruday. Mayata, at dagayang agpaiso kwarta iti basura. Makakalkalak ko iti buda. Awan day ta buda? Malabaw. Dagi jay ladadaal kandaanan nga alalas ni makalkal mo paray. Angam na balaw. Mala, agkalkaltan. Agawama. Mailakok na gito yung kwarta man ng paray. Nagsurti ka matay. Ado tinaalam a basura, apakairanuda na. Wala. Pasensya ka na paray. Di ka mabalin nga ibingayan, iti masap sa pula. Makanla, ti mabalin ko nga ibingay kang ka. Jack lang pagharap ababay ni ti basura, ti bimak nangam. Kiway! Nagbabak nang atataw ti lumugar dito. Di mo makita nagdadakil na kiti pabalay na dito inay. Uwang nga raw. Pasi ka di abro da kita nakinasawa da kita da ditaw. Iso nagdadakil ti babalay na. Basi la da dahil da kiti alas da. Yung oray na balon. Ibulitang dan. Kunaklanoan niya nga, hindi ti bagbagam di pare. Kas jala ti imbaga mo. Tapno kas lagpaisaw. Anya? At dapay nga rin nang ibulang iti rep. Iso da ito ada dito yung kwarto apagababanga. Patitibay. Wasing machine kanda dumapay. Pasig amin na basura tinagapon da kita. Ha? Kuwan paray. Basila dadahal da kiti daduma. Repair kaon. Ti daduma awan dadahal na. Na umaan dalaan. Isong yung building dam. Kasta ka di paray? Kano da pagi building iti silpon. Kita ang ti silpon ko na eh. Kino yung basura da ito eh. Maya gayam dito yung mauraw. Kaya't ko. Nadalos mo't at trabaho ti kastoy? Sana nadalos ti trabaho ta. Kino nagrugi. Basura ka nga ron ti kalkalin na. Ha? Kwa, kaya't ko asawang pare. San ada ka? Sir aramidin ta? Sika magayam ruda. Ay sumrek ka na ka. Agyaman ak tatang. Apayawang pa dya sawam. Awan pa'y tatang. Magustuhan na ti trabaho na ijay. Iso asaan pa'y lakan ng agawid, tatang. Paliwawang na dyan nga sawam. Puno nga tayo at trabaho tinapanan na ijay. Insungsung sabot tanday dyan, Mauro iti inom, babae, kas kada sugal. Ay, saan tatang? Dakkel namin ti masapsapulan na ijay. Iso adi na pa'y kayat ti agawid. Aywan, dahito iti pangaramanan niyo kano iti sapol wano birok dya asawa. Isang ribo a pesos, Mike. Wan tatang. Dalod mo, Ruda. Adda tatang. Ay awagam ni Dudong, takasarita. Darasang. Kasanong ti trabaho yun dito panawan niya, tatang? Ay, napasa, di kontrata niya palay. Bakante ang ita.
Naimbaga no, palubusan na kay ni Nanang. Mayat dayjay. Apay kita saan eh. Isukat ti batong palay. Siya ka. Ha? Uray makalawas ko lang dita. Kaya't ko tiyang sideline. Padasa mamatiag sweldo itidakal. Tatang, sinwertiyan la ditoy. Saan nakanayon adakkel ti kita? Anya trabaho yo aya dita? Narigat? Saan ba? Aguray lang, kay nagpidot. Ha? Aguray ka nagpinaw. Kastalaan? Wen tatang, Nay. Mayata. Ay, aguray ka nagpindot lang. Easy. sige nga raw, agawid ak inton sa badaw. Agawid ak iti malam, tao may kay sukunain. Malagaraw. Urayan ka, ha? Agawid ka, agawid mo sa badaw. Bye. Wen tatang, bye! Nagadumot ta ala abado mo, Arturo. Ano ah? Inalam samot amin abado mo. Ay ka, awang kastek siguradaw. Nung ngayawan danumda jay. Awang paglabak iti badaw. At least, ura dya aglaba. Ang dalat tayo sa ukaw. Tintumang nga minapapalam. Tal na ka mambag. Hindi ka kagyaman ta bumaknang tantaon. Sasawam mo. Isumay. Kita man ni Mauro agayam di manugang ta. Baknangal tadakkel ka no ti sweldo na. Apay, anya trabaho yung kano ijay aya. Aguray ken agpidot ka no. Aguray ka nagbidot. Adakit kasta trabaho. Ka tadang road. Anya turayam kan pidutam. Tsaka mau. Basta nalakalang ti trabaho. Kendakkel ti kita. Ay, naapala talaga di amam Roda. Si Moro to ni asawam. Bye-bye anyo latan Nanang. Pagbigyan yun. Uray kat sumagmamanumot lang aldaw tikawan na dito'y barangay tayo. Wen ngam kasanon no kasapulan dan ni tatang mong agkarpintero. Anya nga iti ibaga karason kadag iti mang sapul kan kuana. Ay, nakangaglay iti dakkel a kwarta. Nagdardaras mo to na si Muraut. Bayan yun. Padasan na kanulaang Nanang. Kastoy ti panggadan mi ditoy tatang. Anya? Basura? Wen tatang, ala, agkalkal kayo. Alain nyo amin apakairanudan, tayin ta ilakaw. Dudong. Dahito yung matinakalkal ko iti basuraan. Ha? Nagdakil asan dya tatang. Mga nabulok daytan. Saan? Tayo dyan ti di nabubulok tinakalaak. Anya? Ni tatang tamang luko ako na. Saman! Mabalimpay na ito'y dudong. Ay, kaden tayo ka na mauraw. Anyat na pidot yung dudong. Tata Arturo. Adamo basit mauraw. Adaman na pidot ko naputad ako intas. Inak to ila ko intong bigat. Madlaw nga dakarat na. Ay, kay kwarta mga rodin. Ano kaskasano dudong? Bareng na balor tinapidot ko aparay. Da kayo ngay tata. Ada na pidot iyaw. Awamit. May salasan dyan tinakalkal ko. Hanggang aguray kayaw. Apay nga almanan nyo na kita makalkalyo iti basuraan. At saan nyo mat ako kwa? Imbel lang da nga rodin tata. Sayang no may belang. Pakairanodan tay paymat. Yalang tayaw. Ay, maditi kas tangaramid yaw. Panagtakaw mula day tangaramid yaw. Mauro, dudong. Maditi kas ta. Ha? Adan titrak. Ay, unaan kayaw na. Ay, maray mati katugangan mong dudong. Nga ron. Inunaan na tamot tumparay. Ay, kabay ang latamit ha. Maring makaswerte may. Tanay, di mo lagswerte. Di mo lang makapido. Tani di mabalin ng ilakaw. Kumanong aldaw na dito yan. Ay, wan nga ron. Sa pagpupudo, no kas diyang awan makalkal na apakairanudan na pare. La, umay kamutan paray. Rogyan tamutan ti agkalkal. Wow! Silpon tinapidot ko iti basuraan paray. Tata! Mayat day ta. Tanginginain ang modelo day ta. Iso na lang ta medyo daanan. Iso nga rin imbel lang dan tadaanan. May pa day taon. Sika ngay, nga nakalkal mo paray. Day di man
Doa cellphone. Kan may sa pendan. Kasla balitok da ito'y pendan ti kwintas ha. Kan da ito na dadala pulseras. Uy, nakadukay ta, paray. Ay, isi ka ngay tata. Awan, nagmamalasak. Ay, awan mga rodi na. Kukuha yung mantagtil-til mo nung maila ako, may dagiti na pido, may. Saan? Di yung nagikuhan, ti saan nyo ako kwa? Isubli yung nagita na pido yaw. Tatang, imbelang dandag ito, uy. Apay tayo subli tayo pailaan. Ay, basta. Ay, yung nagita. Tayo subli ka nagiti akin kukwa. Ay, inakukus yung mga dagiti na pido, may. Nakipapa-public service iti radyaw. Uno telebisyon. Agtatakaw kayaw. Saan mo tatatang? Di yun itunton iti akin kukwa. Tadi dan tumulapagan ano dagitan. Ay naapaw, imbasura da lang aruday. Umangamin tata. Apal yun sa langamin tata. Umapal kay saman. Saan? Tsak o galit yung mapapal. Basta isublit na gito, iti akin kukwa. Napamutang paray. Ay, nagloko iti katugang nga maon. Ay, pasensya mo maulog. Ay, gimata ka iti badong bakit. Ada pa'y sapatos mo dita. Na, apay, adamo na pidot mo a basura ka isutin lakom. Ha, gawin na. Ay, swerte gayam ijay. Ngamal, di ako nagsublay. Uray ka, nakaswerte ako mag... Apay, anyat na pidot mo aya. Alahas ka ang cellphone. Di mo ni bagbag ka ni Ruda. Secret talatan. Anya? Idlakok na gijay. Tinaglakwa. Isutin shopping ka. Nay, gimatang ka pa iti balat a sapatos mo. Wala. Naibaglang ako sa rekno. Ala, hendak to man ang ninong. Iti kasal. Ni, barbaron sama ta sapatos siyo tata. Nagsilap magtan. Ay, wala. Ewan mo ngamin mauray ko na mga lakan niya kaninaw. Iso nga sa reklatan nga paili to'y balat a sapatos ka. Ay! Bagbagay yung magtata. Ay! Ay! Tingkaw! Ay! Ni, sumungad din ti Jeep. Ingkagluganan. Ay, sos! Sapay nagano ti agur-uray a pasaheros. Ay, sige! Taunak inabalasa ko, Taraye ka o na maha! Di ka agtaray, tata. Ay! Anday! Anday, Diyas! Ay, apay na ito sapatos ta. Nagalis mo. Ay, anday! Right, nasakit pa lang kasikat mo, Arturo. Ay, bakit? Kantipatong ko. Nagsakit. Ay, nanatiran kami na bato. Tinakaisalta ka. Ay, unay mo dayayan. Ay, anyan. Kakaiso na di ka na disgrasya bayat ti panagkarkarpinterom. Ay, Day takit din na sapatos ti pakaisalsalta kamon. Ibalang mo day ta sapatos. ay talaga nga'y bulang ka. Nagalis magkaya na dyan. Nagatang to. Iso nga'y palapal kong to. Iti damo, jak imbagbagay ti asawak ti naramid ko. Nga may dinagbaybayag, impudnok matlaang ti amin kankwana. Ti panangitaray ko itinapidot da mauro kan dudong a cellphone kan alahas. Nalabit dusak dayjay na pasama kanyak, gapo iti naramid ko. Iso nagkidawak iti pamakawan iti manuga ko. Kat jak matan inulit ti naramid ko. Alakastan, ti pagayam mo, Arturo. Alah, pagayam Arturo, pag nakmam day taan na pagteng mo. Ngamen, kabutbutang dagaramid iti sana may parbag. Taamin nga ramid tayaw, adda supapak na. Taday ta balikas akarma, saan lamay balbalikas day ta. No diket mayar aramid, wano mapaspasamak. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni Pagayam Arturo. Dito'y drama tayo. Hello, Papagayam! Happy December! Iti tunggal maysa. Kan advance Merry Christmas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itakat manipod kan ni Domingo, saan napudpod no anagan. Kastoy ti konana, dear manang biyanan, may papan kada katugangak ti kayat ko apay drama. Nasingpat dagiti katugangak kanyak. Iso nalaan tanudad duma, sumro ti pinnasugnud da,
ket tila aramid da. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Lakay, nakarubot kan? Maladaw tan iti kasaran nga tindaran ta. Sapay data ti maysa kadag iti ninong kanina. Mabit lang ata ni plampantsak pay latoy badok. Ay na, saan mo anak ko lang? Apay pay la plantsaam. Ay, saan nakakomportable no saan na maplantsa ti badok. Naarte ka matlaunay, gordo. Darasumkit di ta mapantan. Anya, mapantan ko na. Ngam di ka pa'y mula nakasukat, Lolita. Nay, kat nakasukatak matan. Nakasapatos pa yan. Anya ba't tabado mong bakay? Nagalas. Ha? Nagbistida kay tinagayad. Sa atidog pa'y timanggas na. Kaskal na balkot na sumanan. Ay, sukatan day ta. Ay, nagmayag tupay. Puraw abistida. Awanin ti sa bali abadok. Daytoy latmayatan. Anya ba't ikasta lang amon? Bakit ka lang agpaisaw? Nay, kat bakatak matatalagan. Day tay mang paubeng akawis ti usarem. Naglusyang kan. Nakababain. Inka pumulot iti bado ni Rosalyn nga anak ta. Tay kapintasan ng abado na. Tay iso ti usarem. Anya, unay kamatan. Ibain nakpay nga asawa mo, gapula ang itibado. Jack nga rod kaya. Kaslatin ijer to'y asawam. Ngam naglusyang kabait. Silang akitain. Ala, ingkag sukat. Domingo, lakay, imawag ni nanang. Inakbit ito to'y kawas ko abulbuludan na. Ha? Pangusaran na iti kawas mo, Rosalyn. Usaran na ka nung agni ng itikasar. Anya? Agong ungot ka nun ni tatang, tadi na kaya tibado ni nanang. Unay ay. Agap-abad ka no. Agsangsangit ni nanang. Tasaan ka no kayat ni tatang akakuyog. Ibain na ka no. Isungay nakmalakitaan ni Dan. Sige, mapanakaw, nagsubliak mo ladagos. Sige nga rod, bakit? Ay lakay, pakitulay mo man lang ang lablabaak, tap na mamagaan. Ah? Sana bale, gawgawam laday jayan. Sige, nakaw. Naglukon. Inikanak pa'y lait tinayon ti trabaho mo ti asawa. Hindi man laglaban tap no malpasay. Usaran nyo dayto yun, ananang. Na minsan mo lang inaramat ko dayto abistida. Ay, nyamot dayta. Saan ko akursunada? Diyak kayat asukat ang tibadok. Napintas tupay daytoy. Ngam no apay asaan akayat ni tatang mo. Kadaanan ka nung aminan nga style dayta abado yo. Isu-asukatan yun. Manjak nga raud. Awan ti manggas na dayta ken nakiting. Diyak kayat. Saan mo't unay ang nakiting? Patinggat tumang matikagayad na. Manjak nga raud. Ni tatang mo ket ti masurutan. Isu ti mga ramat di tano kayat na. Sige, mapana kong tamaladaw akon. Hindi yun urayan ni tatang. Imunan na. Pinanawan na kon. Imunan ije kasaran. Iba inak kano akadwa. Anya? Ay, umadayo ka, Lolita. Di ka umababay kanyak. Naglusyang ka. Kunak ngamin ngagsukat ka ngam di nakdangdangkan. Sikati umadayaw no kayat mau. Iba inak paikat nga asawa mon gordaw. Anyat klasim nga asawa. Nagtangken ket ti ulo mo. Nagtartoy asawa ngam naglusyang ka. Kita man nagiti padam aninang. Nagpipintas ti kawus da. Nagsisiksida. Ngam sika, aha. Duduugan ka alula iti kasta nga ituram. Nalabas ka mat gordaw. Makapasakit matikas ta nga ibagbagam. Di naksarsardangan. Manipo di jabalay ang king ganito'y kasaran. Kasta di ibagbagam. Ay, dumandan ka ngamin Di ka unay umabay kanyak. Madadahil ti porma. No sikati kaabay ko. Ada text mo, bakit? Ni tatang mat. Okay, anya ko na. Mabit lang nga, tabasaan. Rosalyn, adda ni nanang Yudita. Awan dito'y balay. Diyak na sangputan. Awan ka nun ni nanang iji balay da. Napanan na nga eh. Saan mo't ngayon imay ditoy? Ay, replyan. Ibagam nga wan ditoy. Wala kay. Ay, napnapanan nga ta ni nanang aya.
Adaman text nan. Awan dagiti kawos na dito'y balay. Nagtalaw sa ninanang iyo. Ala, nagtalaw sa mo kanon. Nagdalaw. Ni, apay ka na? Tsaka mo mabit man lang. Mapanak man lang di balay dan. Ay, sos. Ora asin no matiag sa aditi biyang iyo, Ante Lolita. Talaga nga agpasugnod. Gapo iti kasya nga style ni Uncle Gordo. Lilian, kanakan. Sige nga ron. Agnad kayo pa lang ito yung kasirak. Kathangkay nga madanagan ta siyak ti makaamo kada kayo, ante. Papintasan kayo. Paubingan kayo, pay. Kasano ko malilian? Basta. Siyak ti makaamo kada kayo. Anyat sirbyak nga beautician nga kanakan yung ngay. Nuhang kayo nga mapapintas. May remedyo data, ante. Siyak ti makaamo. Sige, ante. Agbate kayo ti boarding house tama pa na kay parlor ko niya. Ay, umayak mat Lilian. Nakasukata kaon. Ay sus, agbate kayon. Anya taramidan niyo ijay. Umayak mat tumulong Oray parawalis ditan Tinapatag matulungan kang agtrabaho. Diyak kaya ti papakpakan latakan ka, kaanakan. Ala ni ante. Ala, mapantan. Diyak kaya ti agbati ditoy. Sumuro takken ka, tatulungan kay di parlor mau. Kumpurmin at aramidag ijay. Basta makatulong akin kay ijay. Inawag ako ni Nanang Tatang. Nagsarita kami. Kahit, ayan na ka now. Adda ka nung di pag-abangan ti kaanakan na. Ningay Lilian. Kaya da parlor na kasinsin ko. Kanyat kukuan na ka no ijay ngay. Sumursurot ka nung mo ti parlor ni Insan Lilian. Tultulungan na iti parlor. Para walays. Ganun na dumamait. Para gatang iti merienda anda kanin San Lilian. Ay, apay ka no apimanaw adi nagpakpakada. Agpaspasugnod ka no kada kayo. Uyawan nyo ka no ngamin. Kapoy ti kinalusyang na. Uyaw kaya. Ibagbagak mula aramidin na kuma. Gumawa mo dengdenggen na. Ipili na mo ti kaya na. No ka anabim, bakit kan lima kay kayon kan ni Nanang? Isumuti sa nyo pagkinkinawatan. Gapulang iti kaw-kawas. Diyan nam Ay, managpasugnod mo't tinidibim makit. Saan asigo na kas jay? Ay, kastan sa kanong amin, no bumakit kan lumakay ti may sa atao, tatang. Saan matkiti nga amin, ngam kadwan tagbalin nga rasagid. Basit lamang ngagda, masakitan dan. Lukas ta. Ubingak pa yung around. Ubing pa itiriknak, ta sa anak mga rasagid akas itiinam. Ha? Apay na yung kay surutan ni Nanang. Teng kay ayaywan, tap nagawi doon. Bayam. Bakatanan. Muna tinasayat kung saan. No di na kaya tiagawid, baka mo itibiyag na. Saan kung nga ugali ti mang surot iti asawa. Oh, kitaan nyo kaditi lang ayo iti sarmi ang ante. Kitaan nyo. Ala! Siyak ka din ay tuyad, Lilian. Ay na, imubingak mo tan. Kasto'y tirupak idagtawanak iti porte. Konaktumot nga min kanyayo. Buok pa lang de, tante. Nakarkaron nga umubing kayo no baliwan yun to ti panagkawkawasyo. Irwar kunto amin dagi dya kawas nga hangkus usar ni dya pag-ababangak. Itut ko amin kanyayo, ante. Hanya? Amangan no, umubingak mo launa yan, Lilian. Amangan no masubraan. Mayat kay di, ante. Datoy, usarin nyo dito para itiru payo. Tapno mapukaw dagita riyang kalsawan no kuraratyo. Nay, kanya ngay manday tuyan, kaanakaan. Pagpapintas nga ro, dante. Hang kayong agdanagda, libre dayta. Awan ti pabayad ko kada kayo. Ay na, nakababait pa hikit dikan kan kaanakan. Pagbainan nyo kumakat kaslain na kayon. Libre amin nga serbisyo kanya yo, ante. Hang kayo nga sing-singeran. Hello, Lolita. Nay, kabarbaruman ngayon mawag ka? Wad, Gordo. Kumustaan ka mat May alatamot Iso na lang ta maikawak. Awan kay da. Talaga ka di adikan agawid, Lolita? Apay sinaan na kaw na talaga. Saan? Di ka agdanag, taagsubli akto.
ngam saan pa'y nga ita. Kaano nga'y? Basta, maklaat kan tulatan no agawid ak Gordaw. Di naktumel nga tauyawanan no makita nak. Anyat kahit mo asaway? Basta, sige, bye. Amangan kunak no agdandanag kaiso nga imawag ak. Agawid ak tao, ngam saan pa'y nga ita. Urayam, di pa nagawid ko. Bye. Ay, sige, bye! No kasta, imawag ni nanang kada kayo, tata? Wen, Rosalen. Makitam, di mo lang makaibtor ti Luka ngay nam. Ha? Kay liw na mo ilan ay jay, so ngay nawagan na. Kung di talaw, sa ita, mailiw mo ilang raw. Kat, inayayo yu ko man imbagayo nga agawi dun. Wen, imbagak, ang jak inay ayaw. Apay, ubeng, masapol ngay aywam. No agawaid, no saan, di saan. Awan na sakit na bakrang kaw. Mapanak sa ijayan ni nanang alakay. Kaya mapangka, yung kasarungkaran. Kumusta, no, yan ti kasasad na itiayan ni insan mo alilyan? Wen man? Ay, kailiw ko ni nanang. Di naman ngamin malagip dagawi dun. Iswasyak man lati mapanijayan. Excuse me, manang. Mabalintag damag. Anya day Ha? Rosalen, Ala! Nanang! Da kayo ka didaytan? kituan. Apay, di nak mabigbigan. Ala! Di kay nabigbiga dagos. Nakatalikod kay mga minitay. Ala, imubing kay muton. Nagsiksikay pa yan. Apay so, Rosalen. Nanang! Ay, thank you, Imbagmanta na ka, umay ka. Ay, umay ka. Sumrek ka, tada di taunag ni insan mo alilyan. No kaya't nante agawed, ada kanya na data in San Rosalen. Hangkumat nga lapdan. Agyaman na kinsan, tadi mo binaybayan ni nanang. Si kamang ngamin din napili na nagkamangan. Awan anyaman na insan, mawatak ni ante. Imay lang nagpalamiis. Maawatak tirik na. Gapo iti pa nang pabayan ka no ni angkal kanya na. Un nga rod, kun dakkel tinaramidam insan. Imubing ni nanang iti husto. Bastit lang nga ba nagdata insan? Awan anyaman na. Sino da ka day? Anyat masapul yaw? Gordaw, sakday toy. Simbang petakon. Sublian kan. Lolita? Si kamang agpaisaw. Nagpintas kan. I miss you, Lolita. Ay, mesyo to, Gordaw. Ala, sumrekan napintas nga asawa. Di kulor mo tabok mong bakit. Kung kasla, iming pista ko dil tarupam. Kung tabadam, bagbagay mau. Ay, kasta, ti kayat ko akawas. Siksi baday. Ay, kas kalagtawon iti 40 iti kasta nga itsuram. Talaga, Gordaw? Wun, bakit? Malagi ko tinapalabas no kastoy lang. Tila ibagbagambay. Nay, mabit lang, Gordo, Sungbatak ti awag ko. Naimbang nga oras yung tata. Mabalintag pasyar. Sino ti pasyaram? Sino ka? Gordaw, pastrakam ta sa nga ilik ni Andrew sa rungkaran nak. Anya? Tapay? Isutimawag itay. Pastrakam ta sa rungkaran nak. Agayat day ta kanya. Anya? Ampang abakbakitan. Masuro na kaya inayaw. Ayan ni Rosalen. Rosalen! Ayan mau! Umayan, tatang. Apay aya? Ikapagpagaan dyan nam. Masurunak. Nagbalik mo nga ampangan. Ha? Apay tatang. Kay agasam, imubing latilangana. Agawar kay din iti lalaki amang sarungkar kan kwa na balay. Ay, masurunak.
feeling balasang bitain. Anya? Ay, pimintas mo ngamin ni Nanang. Isungar mo da siguro na. Ken di mo't kasta ti kayat yu aya tatang. Ti panagbalin ni Nanang asan alusyang. Una, ang adak nga asawa na nga magawat iti lalaki amang sarungkar ken kuana. Nagbalinin nga ampang. Kasla awan asawa na iti kas jengar aramidin na. Ada pa'y mangisagot ken kuana iti sabsabaw kas kada chocolate. Kajay mainayaw. Ha? Feel na mga awatan dagiti sagot da ken kuana. Pagaayat na Mike. Papanam Lolita. Inak makitsenda. Makitsinda ka kasta ti churam. Kas kalagpaparam iti kasta kay churam. Ay nagurdo aya. Uray jak agparem. Adu ti agarem kanya. Ikag sukat. Si kantuman ti talya-talyawan ng dagiti lalaki di takalsadan. Sukatam tabadaw. Ikag bado iti nagayan a bestida. Ken atidog ti manggas na. Di kamat maaw-awatan na laklakayan. Ide, di mo kayat gagbado ak itinagayan. Sa ita... Basta ikag sukat na eh. Diyak kayat ti kasta nga churam. Maysa! Tumingaw. Ada ni Rosaline. Ni, awan tatang. Nakiatin dari ti birthday party. Apay aya? Kinapay nga gluluwa kayo? Sumra kay mampay. Ay, jay nayo ah. Awanan. Jak maanawan. Kanayo ng di jaming da. Kadua na. Nagiti balwa babakit na barkada na. Anya? Kan damag ko nga da ka no boyfriend na. Anya? Ay sus! Madia, ada kayong asawa na makiboyfriend? Hindi na ko nikab-kabilangan nga asawa. Takas jayon dararamidin na. Ay, tulungan dak. Tay darong kulangan ni Nanang yaw. Nanang, agdarom ka no ni tatang. Idarom ka, kapo iti panaglalalakim Lolita. Apay nga idarum nak ngay. Kat saan kamat nga insukat. Tasi kamat lat tati pagaw-awidak. Ken maysa, fling-fling ko laang dayjay. Pinagdigyak laang tanagkulit nga min. Aram nga aram kanya. Ay, basta idarom ka. Agsagan na ka. Ha? Agtalinad ka langan ito nagtipagbaludan. Ngam tikasta nga agampampang ka. Di nakman idardarom. Ay, natumpagan kan sanay. Ay tatang, pangasaw. Pagsaritaan nyo tinasaya at daytoy. Di kay agkabil, ta ang mga nuda kayo ti maidarom. Ay, nabastag darumak no. Kung nakagdarumak. Katno sinaak nga jay fling-fling ka. Idarom nakpailaan. Ano sinam, nasayat. Di ka ni darom. Sige, sinaak ka. Si kamat lang tinangper sa kanya nga pasiksay. Takasanaw, di nakayat akakuyaw. Ibagbagam idealo siya gak. Ay, ala, suri nga rudan. Ala, uray sublim tikas dya pa nagkaw-kawis mo. Tapno sandakan nga arman. Promise, di kanton ibain. Suray. Ala, sorry mat nga raw no nasulisugak. Pakawanan na kumamay. Gordo lakay. Nagpinakawan nga ro dagiti katugangak kat naurnos damatlaeng tibagbagida. Kat manipod iden naragsakdan nga agtenden na. Alakastan ti pagayam mo Domingo. Nalakat na saya at ata nagkapya damatlaeng kat saanan anaala iti darom-darom. Bueno papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam tayo a Domingo. Dito'y darama tayo. Nasaya at tada kayong tatang. Nikikaw. Apay ni Kikaw. Adat napasama kang kuwan, ha? Awan, nga minapanak manan. Dandaninak pa'y tinumpa. Imbag ata nasipaw ko jay mana. Nay, apay mananaya. Ibagbaga na nga dalalaki. Nagimimo ni tiangin. Ay, unayin da dyan lalaki. Ay, kasaritak tuman. Kayat ko na sinaan. Ngam di nakmat palubusan. Surutan nakmatigay balay man. Apay, di mo na ayatayin dyan nakaulo ta. Saanan tatang, manjakon, naumakon. Jak kayatan timan nang imon nga asawa. Malala ta kasaritak to nga raw.
Ay na, nakita ka mismo tatang. Ang kinakuyog na lalaki di kalman. Naggidanda pa dimsag iti jeep. Ay na, di na kano mo dayjay. Nakagindan na lang adimsag iti jeep tinakitam akadwana. Apay nagkipindaya. Naging nakbay daya. Sa makidi ahap. Adda nga min ampang niluta. Nalaing nga gilimag. Ay na, nukastamla ka na yon. Nasaysaya lang agsina kayon. Ay, manja ka tatang. Nakarkaro nga lalaki, nagsina kami. Awan babalin mo no di na kan kayat. Tasaan kayo ang nagkasar? Ha? Naumaken ka niluta. Iswa kayat nakanasinaan. Apay, hindi nakadinikan iti may sagun daway luta. Manjakon, Kiko. Nauma akon. Isungag sinatan. Mala, suri nga roda, lumasob-sobrak niya gimaw. Di ako naging imaw. Basta di nagsinahan. Nagkari ka man idin. Ngam awan matungtungpal mo akarim. Isungag sinatan. Lading itak. Ngam saanan nga agbaliw ti pangedeng ko. Uri agmulta ako na. Basta di nagsinahan. Manuti kaya mo amulta. Kaya mo ti 5,000 a pesos. Wano, gismail. Iba nga. Ay, manjakon, Kiko. Ah. Uray gaburan nak iti kwarta. No konsumisyon tulat ta tilaklak amaken ka. Awan serbina. Single man nandiya anak tan, Pitong. Ay, pinanawanan ni Luta. Kaya anusan na ati agbalin a single manayin. Pasol na mo ilang no apay asininaan da. Ay, nalabos nga menti kinaman nangimon na. Nakaululimag di anak ta. Kasla pimpiman mo't lang nga road. Aganos ta. Kundi asawa iti napintas. Kalpasan na. Agimon imaw. Nay, ay papanamki ikaw. Nakapurma ka mo't itikas taon ay anak kaw. Inaman sa rungkaran ni Liberty, tatang. Ha? Sino a Liberty? Di nga lalako iti barbecue, di kabang-iba nga barangay. Anya, di nakapimpintas a balasang ija ayan ti kurbaan? Tatang. Ay na, waklunan na dayjay, jackpot. Ay. Saan mo abagay ti mga sawa iti napintas? Ha? Tapay ngay mo, tatang. Napintas manan ti armam. Ay, madamdama, agimon-imon kanto madain. Depende sa sitwasyon day tatang. Diyan mo basta agimon no makagapaw. Basta di kan mapan. Ure agbaakan no napintas to milarmam. Sapay nagado ti agar aram iti dayja balasang. Ha? Padasem ti remuar ki ikaw. Nay, makaraman ka. Di nakpagpungtutan. Ay, ni Olivia tarmam. Pipya dayjay. Saan ka siguro nga agimon? Ha? Nyama dayjay nga rito yung ay may. Saan mo napintas? May mayatin tikas jay. Tapno siguradaw nga awan agaram ken kuana. Ket awan ti pagimunam. Tatang? Harmam ki din ni Olivia. Nagagat pa'y dayjay balasang. Tano napintas ti armam. Ay awan! Kanayon to ti panagapa yung manan. Ta sigurado nga agimon-imon kanto manan. Kiko. Ay nainsan. Awan problema ka ni Olivia. Nagagat abalasang dayjay. Ken madlaw na singpet. Insan? Alaki din, armumun. Ada punto ni Uncle. Di ka mga asawa iti napintas. Ta sigurado nga adun to ti pagimunam. Sa bagay magkiidi, ha? Alang harap. Diyak patuloyan nga raman ni Liberty. Ni Olivia lang, ay. I love you, Olivia. I love you to, Keko. Ha? Hinaklong nakadago sa'kin? Kakaiso na nga adan nag-aram kanyak. Aklunan kan ata mga no ibabawin pa'y. Nukusta, kaya na mahay. Katuan Ay na. I love you to nga roden. Sige, iawig ka nga roden, iti palay na Iyo mabalintiag din na. Tadi kayo pa'y nagkasar. Kiko, Olivia.
Ayos lang. Uray saan kami pa nga agkasarta, maawatakmat no awan pa urnong ni Keko, tata. Asawa ko man ni Olivia, tatang. Sige. Siya ti makamoy, ti mapartay. Partin tayo dyan, wang kaw. Pagsasaritaan tayo nga rudin at ikalay sayaw. Tapno agbalinin aligal, ti panagdinayaw, Kagdan na kami na, tatang. Pangurayan mi iti kasar, may. Anya! Saan nga tan nga agimon ni Keko, lakay? Anyat pagimunan na ngay. Sa mga artista, hindi asawain na. Mahilig tumat iti napipintas. Saan to agimon imaon? Imbag man, tanag ginustuda. Kaya na. Agkarupro pa ng tupay. Iso na siguron, tinaekari para iti tunggal may sa bakay. Aywan. Medyo agkakaingas dangagpaysa. Ay, nabayagan ang law ko dahitan. Iso adakal ti pamate. Nga isudat yung kagasap. Olivia, sino dahi taboy-boyam nga? Iti silpong mau. Agsalsala mo alalakay. Ay na, lima bas ito newsfeed ko ito Facebook. Naglaeng nga ron nga agsala dito eh. Ni, naglap iti bagbagi na. Iyag mo man dahi ta silpon. Ni, apya nga sinigawat mo ti cellphone. Dagita ti boy-boyam iti silpong mau. Cross mo dahi talalakay? Pagpampantasyam? Ala, katno si kat data iti social media. Kanayon nga ag-viral lagi dyan videos na. Wan, yung pagpampantasyam? Adalang harudin. Yung magpantasya ka pa yung milay sa balay. Nila ibagbagamat. Apay ko mga aramidak data kat kap-kap na kan-kan. Marubog ka mga babae? Di kan makaigam iti silpon, Olivia. Anya? Kanya pailat pagimunam ayakit awan mati agar-aram ijay nubiam. Sikalat nagaram kan kwa na iday. Saan aya? Wan, awang agpaisaw. Awan tinagaram kan kwa na. Agkras mo't iti sa balay. Hanggasan? Pagpampantasya na, dagiti mabuy-buya na iti silpon na. Sana mapdag kanya anubyo na. Agpantasya pala iti sa bali alalakay. Nalabas kamat nga agsasao Keko. Binuyak lang, ibagamaw nga pagpanpantasya. Saan mat? Magpaisuman? Yagmukit din ti cellphone ko. Madya nga eh. Tinabuy-buya iti silpon mo. Mahilig ka magamit iti gwapaw. Diya ala yung pag-araw. Agsinatalangan no kasta. Ay, mabitlaeng. Tanay natulag ang tikasaryaw. Saan ka diya kasta? Pagsaritaan nyo na imbag, tidiyo pagkinkinawatan. Ay, kas kay lobing nga, gapapa. Kas ano, pati cellphone ko kat pakibibiyangan na. Kikaw, isublem ti cellphone na. Madya nga eh. Di oras ang kang agsilsilpan. Basta kampanti ti panunot ka. Papanam ngayon, balasang ko. Agim impaki kamutan. Agawid ako, nana. Jakayatan ti anak yu. Jakayat ti ugali na. Manag-atap. Isu nga tila pag-imimunan na. Agad, kasano nga rudan nga iti masunga da kasaryaw. Ibabawi kun day dyan, nana. Jakon makikasar kanya na. Naumakon. Jak maanusan nga kaden na. Inay ayaw ngam di na madanggan na. Mala, palubusan mo. No talaga dinan kayat. Di mon pilitan. Apay aya, kasta na kita babay. Nagalas ti ramid ha. Ay, numapayat dan ti lalaki. Panawan dan. Gapumit la iti ugali mo. Iso apang panawan da kadag iti agbalin anubyam. Ugali nga? Tiki naman nangimon mo Pagi mo na amin na makita nga uray awan mo't kinapudno na. Pasit ti panagaya ti panagimaw? Apay dakas ti agimaw ka sa may. Dakas no nalabas. Nang runa no awan mo't kinapudno na. Asino nga iti makaanos kan no di mo ikatantikas tang aramid mo. Agpay sumangami na mahilig iti gwapo na dyan nga Olivia. Ala, lipatam kidin na Olivia. Kanon to pa makasawa ngay, no pampanawan da mo tagbalin na nubiyak. Iso nga raw, dako nagbalbaliw ka na nako. Ikatam ti kinalaing mo nga agimon.
Abnormal ka no, di ka makari na itiimon nanang. Normal na tagimon. Di mon tumot kaya ti paisuraw. Nala, makamu ka nga raw. Ikaw, nakamove on kan? Ay, wen tatang. Nasaya nga raw. Ang di ka pa'y lagarem-arem di ta. Tasyak tiag sapul iti asawam, wen! Ha? Asino man ay? Tila iri-irito yaw. Intong kwan panawan dakto man ay. Sanain, masigurado ka saan kikaw. Ha? Asino man day tan? Basta, mamamumtaw. Mapantanto iti balay da. Sigurado nga awanan ti pagimunam. Imposible nga agimon ka pa'y lang no iso ti agbalin a partner mo. Asino amin na yan? Basta, mamuamtaw. Sarong karantan tao, inton sumangpet, inton umay alawas. Hello, Bats! Ay, Bats, da kayo matgayam. Ala, sumrag kayo. Ay, huwan, Bats. Kadwak ni Kiko nga anak ko. Ay, Kikaw. Iso ni Nanam Aloyda. Bats ko di high school. Naimbag nga oras yaw, nana. Kastamay. Ala, sumrag kayo. Agyaban kami, Bats. Bats, iso ka diti magbagam. Ay, huwan, Bats. Ni Kiko. Mabit laang tamangalak iti merienda tayawan. Wen! Tatang, apay anyak kuwan tayo di tao eh. Umay mo arman ni Bats ko, Aloyda. Anya? Tila yar-arim nyo kanyak. Pati bagat iparim yaw. Shh! Tangiwat mo. Maan-ano ko ba? May mayaten ti bagat nga armem, ta sigurado nga awan pagimunam. Anya? Abroad ni Loyda. Kasangsangpit na, manipod abroad. Nabayagan abalaw. Saan anak yas asawa, tawan esem na iti lalaki. Ha? Awan mo siguro ti agarem kan kwa na. Kan saan nga ampang ni Loyda. Iso nga awan ton ti pagimunam. Awan ton ti rumswa, adiyo pagkindaawatan. Patse, kanaragsak kayon to iti agnanayo, nanakaw. Tatang? Di mo pilitin ano di na kayat. Tamang ano nakarkaro a problema ti bunga dayta. Kayat na. Kano mayat ti saritaan day di kalman. Akin kinatawa na pa yan Ang pitong. Ken napanmanen ije balay daloy da janaktan. Sinarongkaran namanain. Ha? No kasta? Kayat namut day ja batch mo. Wen, madlaw man. Sana narigat nga ayate ni Kikaw taubing pay. Kay, nakarkaro asan ang narigat nga ayaten ni Loyda. Tamats mani dayjay. Ha? Ni Loyda ti may bagay ken ni Kikaw. Ta sigurado nga awanen pagimunan na no ni Loyda ti maasawa na. Ta itikas jay nga edad ni Loyda. Ada pa'y laaya mo ag gusto ken kuada. Ikasar ko ni Loyda, nanang. Ha? No kasta? Adan nagkinaawatan niyaw. Una, ha? Makitinulong ka no pa iti magastaos. Ay, aguray ka pa'y. Baybay ang mampay lang day takasar. Na? Tama nga no agsina kay tumanan. Agnobyo kayo pa'y laeng. Amon pa'y ti gusto nga ugali na. Kastamot kang kuana. Amon na pa'y anaimbag ti gusto nga ugalim. Iso baybay ang pa'y takasar. Agkasar kayon to no talaga kap-kap na kanyon di tunggal maysa. Loyda, akin ladawa nga iti nakapaskil di tadidingyaw. Nagdaklaro pa na ikalabigaaw. Ay, iso dayta, day di maberto nga asawa, Kiko. Ha? Nabayagan na tayon? Ngam nakadisplay pa ilaro pa na dita. Ay, katuan tasigotin dayta dita. Iso tinangaramid iti dayta a frame. Kanda gito'y cabinet dito'y balay. Amin a cabinet, day di asawak tinangaramid ka na kita. Nalagdada kita, tasan asinsinan na kayaw, tinaramat na dita. Kanda ito'y balay,
Isumot laeng tinangaramid dito. Ay kan umay ka, tay pakitak pa'y dagiti inaramid na Sana yung jakpagan ano akitain. Ha? Hindi ka teman day taladawan na dita dideng. Kagurgura kakikitain. Ha? Malapat gakti kayat mo. Ikatak day taladawan, idulin ka. Saan? Burakam day ta prem. Di mo idulin. Tapay nga idulin pa. Ay tempay lang aging kita. Ha? Ay kwa, sayang Basta kita. burakam day tanay. Kanda kita kabining nga inararamid na ilako maun. Ay saan nalagdada kita kabinay. Ay, basta ilako. Tadyak kayat nga napay la pakalaglagi pamiti day jang asawam, loy dang. Ada lang rutan mo, bimam. Ngum day jay pala asawam, bati pang panunutan. Haw, panangin solto, tikas tang raramidam na Allah, ilan anong ngayon dagitang album, Kiko? Dinadaal mo matan. Kastoy tirumbang ka dagito aladawan. Pisang-pisang man. Ay la, di mo pisangan dagita. Nga iduldoli mo pa ila dagito aladawan, tadya asawam. Saan namot la aladawan dagita? Ladawan mi kadagiti anak mi, idi babasit na pa ay. Nakadkadlaw mo, luida. Ay, ayatang pa ilang aging gaita, day di asawam. Ay, pagimunam tinabayagan anatay, Kiko. Why? Tagpay sumang ay supay na tiyag tartara, iti panuno mo. Ay aglablabas kan, Kiko. Pagkibiyangam pa yan, dagiti nakadulin aladawan iti aparador. Awan karbangam amang garaw ka dagita, ta saan tapay nga agasawa, Kiko. Ha? Kan oray man agasawatan, awan lata karbangam amang dadaal ka dagita. Jakla impagaraw, kastagayam ti ugalim, na imon kaunay, Kiko. Husto tinaidanon kanya. Isugayam asininaan da ka dagiti nagbalin anobyam, tanakaro ti kinasilosom. Sana mga basta agimon latan o amang makagapaw. Ladingitag, Kiko. Ngamjak maanusan ti kasta nga ugalim, isungag sinatan. Anya? Ay, awan latagayam kikaw. Kunak no awanin ti pagimunam. Angam adam lata. Tatang. Ay, awan madain. Sininaan da ka madain. Gapoy tinagalas nga ugalim. Takasanaw. Pati nabayagan anatay pagimunam. Nagpaisong mga. Ay, diyan mo ka. Mala. Kastam lata nga ruday. Uray agbakan. Diyak kaya tayong tagiritaw. Ta oray asino ti iritaw. Wan latamit. Isulat tamit ti aramid mau. Makasara kak tulat ta, iti babaya mangayat kanya. Ay, hustag. Di ka nagararem. Ta sigurado asinaan da kan tumilaeng. No di kag balbalew. Awan Iso, ano kayat mo ti makaasawa? Heh, baliwam nga raw ti kasta nga aramid mau. Jakon nagireto, iti babae, iti anak ko, tamo ka din tumatlag pa o ti relasyon da, gapo iti ugali iti anak ko. At damat lata dagiti nararam na, ngam kanayon da bastadan, tamo dan ti ugali na. Katita, awang pa asawa ni Kiko, kat lumakay matan abaro. Alakastan, tuy pagayam mo, Pitong. O nay mata, nalabos mangagpaiso ti kinalaing nga agimon ti anak mo pagayam ko. Bagbagaan yumet, ngam no apay adilata agbalew. Ay kat anusan na at agbalin abaak. Tawam mga rod makaanos a babae iti sidong na. Ang anyat amom, amangan no makamiris tumetlaeng kat agbalbalew. Kat makasarak tumetlat taa. Iti agbalin akatakunay-nay na itagnanayon. Di nasayaat no kasta. Bueno, papagayam titan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Pitong. Dito'y drama tayo.